Na uppanna-uppanna engka bombe'ta, yakin dan percaya, de'gaga nyameng ta di bola. De' namanyameng pappaneddita. Meskipun kita sama-sama pengurus BKMT, tamaki masiji melo massempajang, natama masiji massempajang, tuli majjelling-majjelling. Niga najelling? Tege monro tuda bombe'na. Iya. Baik. De' gaga nyameng. De' to gaga si bombe-bombe koe. De' gaga. Iya. Biasa je tu gara-gara warna jilbab mi, de' si sewa ada. Iya. Gara-gara merek jilbab de' si sewa ada. Engka melo LS, engka melo Sisesa, engka melo Armila, engka melo Lina Sukejo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, summa alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Salatan wa salaman ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'du. Yang saya hormati dan yang saya muliakan, alena to mapparentata Bapak Camat Belawa. Yang saya hormati dan yang saya muliakan, Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Belawa. Yang saya hormati dan yang saya muliakan, forum-forum tingkat Kecamatan Belawa yang sempat hadir di tempat ini. Tadi saya mendengar ada forum Gemanti dan forum-forum yang lain. Yang saya hormati dan yang saya muliakan, Bapak Kepala Desa Ongkoe, Bapak Imam Desa, Bapak Imam Dusun, wabil khusus kepada rekan-rekan Ikatan Dai Kecamatan Belawa atau IKADAB. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyaro ko to sipulung ri seddi onroang, na engka mua asenna Puang Allah Ta'ala irampe, maka tempat itu akan diberkahi. Paimeng narekko sipulungngi rupa tauwe, na de'gaga asenna Puang Allah Ta'ala ko rirampe, maka tidak ada keberkahan di tempat itu. Alhamdulillah, gau-gauta ri lalenna wennie ribukkai nasaba aya-aya'na Puang Allah Ta'ala, paimeng maega to salawa enna pura ribaca. Dan ini semuanya akan mengundang keberkahan dari Allah. Na de'gaga isappa ri lebo'na tanae, ri lalenna barakka. Maka bersyukurlah kalau kecamatan kita ini masih ada kegiatan maulid. Nasaba iyatu seddie kampong, narekko mammaulu'mui, maka tempat itu akan diberkahi oleh Allah. Tabe taparajangeng kadampeng. Dua tellu ni kampong, de'na namelo mammaulu. Tabe taparajangeng kadampengnge. Kita itu tidak pernah mempermasalahkan. Alumni-alumni As'adiyah Sengkang tidak pernah mempermasalahkan orang yang tidak bermaulid. Tapi iya tomiro tauwe, magi tosi de tuli mutudu mani bid'ah. Cedde-cedde bid'ah siki, cedde-cedde bid'ah siki. Pada seddi makkeda ko alena panitia hari kiamat. Tabe taparajangka dampeng. Narekko iyaro ammolukengnge bid'ah, niga mariolo tama? Tabe taparajangka dampeng Pak KUA. Nomoro siddiki tu tama. Siapa selanjutnya? Panitia-panitia. Tamatoni ikadap. Tamatoni panitia masigi. Kalau kita berpedoman bahwa yang namanya maulid itu bid'ah. Tapi iyaro idi ammengnge, aja na tamabela makkutana makkada aga dallelena, aga haddese'na, aga aya'na, narekko najamamui anre gurutta, aja na takkutanangngi. Nasaba dalleleta idi ammengngi anre gurutta. Akko najamani anre gurutta, jama toni. Aja na tamega curitata. Nasaba tanniaki pakkapala Korang, bateta lagi to mangaji taggala-galai. Deni seppa silenge kege sis tie sing pada-pada maneng. Tege sa ya pada-pada maneng. Tania toki pakkapala haddese, tidak memahami ilmu hadis, tidak memahami ilmu tafsir, ilmu balaghah, ilmu bayan, dan ilmu-ilmu yang lain. Makanya, akko najamani anre gurutta, jama toni. Ya. Makkeda pangulutta Abu Bakar. Makkeda pangulutta Abu Bakareng, "Man anfaqa dirhaman fi qiraati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, kana ma'i fil jannah." Manessai. Makkeda pangulutta Abu Bakar, nigi-nigi tau mabbalancangngi waramparanna siddi dirham, fi qiraati maulidin Nabi, ri acara maulukengnge, kana ma'i fil jannah, sibawaka itu tauwe le surugana Puang Allah Ta'ala. Ini manessai werekkadana pangulutta Abu Bakar. Siddi dirham tapassuri acara maulukengnge, makkeda pangulutta Abu Bakar, kana ma'i fil jannah, sibawaka itu tauwe le suruga. Siaga memeng je yasengnge siddi dirham. Berapa 1 dirham? De tommana maega. Ternyata kalau kita mau buka Google, kita mau konversi, kurang lebih 1 dirham itu 4.150 rupiah. 4.150 rupiah. Iya. Cedde'mi. Siaga ellinna tello'e siddi ko kampota, Ibu e? 1.500. Iya. 2.000. Iya. Tarolah makkadaki rata-rata 2.000. Jadi narekko iro 4.150, dua tello. Jadi narekko melo ipabbettuangngi haddese'e, ye, kita mau terjemahkan, nigi-nigi tau naseng pangulutta Abu Bakar tiwi dua tello lao mammaulu, sibawaka matu la suruga. Dua tello. Tapi aja tosi na dua tello bawang itiwi. Nengkalinganna makkada dua tello, dua tongeng bawang natiwi. Alhamdulillah, jamana masijitta, de to magaga wita tiwi dua tello. Luar biasa maega he, bura'na he, penno. Depi gaga pante-pantenna, luar biasa. Memang begitu rumusnya, jamaah yang dirahmati Allah. Pede malo, pede mega balancata, pede matanre tu appalanna pasidekkata. Pede maloppoi pantetta, pede mega tellona lise'na pantetta, pede mega appalata lolongeng. Kan begitu rumus sedekah. Upakasegi pemeng, pede maloppoi pantetta, pede mega tellona pantetta, pede mega sokkona pantetta, pede mega tu appalata lolongeng, apalagi matu iro pantengnge tarengi paccaramae. Itu sisisa, magi jadi meloki keberatan. Saya kadang heran itu, elena mato melli tello, lettu bolana, elena mato rangi telloe, furai mara telloe, elena mato belo-beloi, elena mato gaya-gayai, elena mato makkai lo masijie, lettu masijie, elena mato mallaga. Iya. Iya. De to gaga kue. De gaga. Iya. Ko meloki puas, elli bawani tello sira. Rangi ko bolata. Dena pada. Iya. Iya. Degaga pantenna. Alliangi panteng. Ya. Ya, itulah bedanya yang namanya keberkahan. Barakka'na amulukengnge agi-agi koro mario pappaneddingnge lolongengngi. Ko melo ipikkiri-pikkiriki, kampokku ya Sidrap make ega pammanu, na pammanu e mallotte telloto. Hi, telinga-telinga kue. Tapi di situ rahasia luar biasa dan tidak dimiliki pada sesuatu yang di mana tidak ada namanya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam di situ. Iya. Iya. Alhamdulillah, masijitta mega bura'na. Iye, biasanna iyaro akko mega bura tettong, mega to yallagai. Iye tona biasa tuli mappakkuaroku e, ko mallaga telloni tauwe. Biasa depa nalettu caramaku, cappuni tello e, gangkanna kasi naleng atikku makkeda, "We, engka moga natoroakka kasi panitia." Sebenarna melo tokka mallaga masirika. De wallaga tello, degaga tawaku. Iya. Gangkanna mega panitia masiji mengerti, nafallenga paccaramae. Pura kala maccarama, aja na pada ke sana kampong ero liwa meto rajana tawaku, Pak. Iyaro bura kaminang maloppo e koro kampong e, ilaleng masiji ero naleka. Pantenna, oi, loppona. Tania meto pantenna pake, ketuang. Woi, maloppo. Tanra loppona iro kaderana otoe ilekkongi. Nadapi iro daud-daunna burae ku supiri e. Iya. Iyaro pantengnge, iyaro katoangnge, eppa tau makkai lo otoe. Makkadaka mega-ega tonga sokkona iye. Mega sokkona iye. Pak matana-tana wita nakka. Eppai, meloka makkai, aja ni idi, Ustaz, aja ni idi. Wah, gangkanna lettu na bolae, iya melo pakedoi, siladeka. Uwelli bali bolaku make, battika e, tulukka e, makkai jolo, mega ladde sokkoni anu e, ketuangnge. Mega ladde sokkona. Gangkanna sipanrasa-rasa naro, bali bolaku panonnoi pole otoe, upakanjaki tettong-tettonna, utingkai pattongkona, Allahu Akbar, kessi. Meloka telepongi panitia. Maka, "Fung, tabe taparajangka dampeng, tallu fe kapang malekka semmeng." Iya. Tapi de toka apa gaga kessi ku. Jadi, iyaro tomatoatta, akko mammaulu mesti dimeriahkan. Makanya, iyaro telloe ibelo-beloi, iyaro burae ibelo-beloi. Tanda kesenangan itu menyambut hari kelahiran Nabi. Engka tau lise suruga, yasengnge Abu Lahab. Tau lise suruga. To lise neraka, tampe taparajang dampeng. Nacacca ladde Nabitta siseng bawang mario pappaneddinna. Wettunna nengkalinga Nabitta jaji nasaba nurena. Gangkanna setiap hari kelahiran Nabi diringankan siksanya. Iringengeng paccallanna. Magi? Nasaba marioi pappaneddinna wettu jajinna Nabitta. Na idi e, manessa-nessaki massahada, manessa-nessaki passempajang, manessa-nessaki pappuasa. Tentu luar biasa yang kita dapatkan itu. Lebbi matanrewi angke'ta dibandingkan onna'ro, To de'e nassempajang mario pappaneddinna, naireng paccallanna. Makanya siapa yang gemar, siapa yang berbahagia atas kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka ini adalah orang-orang calon penghuni surga. Idi manenna ye. Nah. Idi manenna nasaba marioki. Ye. Gangkanna itu malaika e pura keberatan. Ye, itu malaikat pernah keberatan kepada Allah. Nasaba iyatu tauwe narekko engka 10 jamaah yang dirahmati Allah, mesti iyatu mesti ada malaikat itu punya tugas khusus. Aga jamanna ero malaika e memohonkan ampun kepada semua orang yang hadir. Membaca kalimat istighfar. Makkeda malaika e, addampengeng maneng kasi Puang to engka hadir koro masjid. Termasuk juga Masjid Nurul Iman. Ada malaikat itu, aga jamanna ero, "Puang, taddampengeng maneng kasi'na sininna dosana to engka hadir koro onroangnge." Gangkanna engkana ro malaika pura mapprotes makkeda, "Puang, tabe taparajangka, addampeng maneng tongeng gaje dosana to engka hadir koro onroangnge." Nengka jero monri matinro e. Sanre-sanre. Iyapa matu noto ro Puang narekko melo'ni mala tello. Iya. Tapi aga naseng Puang Allah Ta'ala, semua orang yang hadir harus dicatat pahalanya. Iyaro kanja'na narekko sibawakki to pugau'i deceng. Saya ulangi lagi. Iyaro kanja'na narekko sibawaki to engkai pugau deceng, nacata toi malaika'e jamaki deceng. Pada motoje tu narekko engka pabbitte manu, nengka polisi pole lari mana penontongnge. Magi nalari, mitau i. Yang namanya kebaikan itu, jamaah dirahmati Allah, yasengnge deceng, matennang mettopa paneddingnge jamai. De natiwi sussa ri aleta narekko deceng tajama. Coba digere tania deceng tajamai. Natiwi masessa pappaneddingnge. Contoh, narekko mabbelleki. Pede mabbelleki, pede masussa pappaneddingnge. Apa iko tainaiki, sapasiki belle laingnge. Masussa pappaneddingnge. Contoh laing, pangamotoro. Iyaro pangamotoro'e mesti tu massubbu-subbu. Magi nassubbu-subbu? Mitau ita. Kenapa takut? Nasaba tennia anu makanja najama. Yang dilakukan itu bukan kebaikan, tapi coba kebaikan yang kita laksanakan. Siapa yang malu datang berjamaah di masjid? Tidak ada. Niga tau masiri massempajang, de gaga. Niga tau masiri mappuasa, de gaga. Kenapa? Itu kebaikan. Niga masiri massidekka, de gaga. Kenapa? Itu kebaikan, jamaah yang dirahmati Allah. Jadi kuncinya, kalau mau bahagia hidupmu, banyaklah melakukan kebaikan. Narekko melokko manyameng kininnawa pappaneddimmu tuo ri lebo'na tanae, pamegai jama decengnge. Iyamitu bawang. Apa pede mega decetta, pede manyameng kininnawaki. Pede makura decetta, pede masussa pappaneddingnge. Apalagi narekko adorakang lo ri Fuang Allah Subhanahu wa Ta'ala ijama. Nah, alhamdulillah, ini kita ini melakukan kebaikan. Magi wasa makkeda kita melakukan kebaikan, karena alhamdulillah kita berkumpul di acara yang baik. Narekko melokki lolongeng deceng, pammulai nasaba deceng. Deceng pammulanna, deceng cappa'na. Dena mungkin deceng cappa'na narekko tania deceng pammulanna. Iyamitu bawang paggoncinna. Ya. Makanya di acara-acara maulid itu harus selalu banyak salawat. Ya. Salatullah. Ala Taha. Salatullah. Jamaah yang dirahmati Allah. Iyaro tomatoatta massennu-sennungeng ri sesena ammulukengnge. Mabiasa riengkalinga magi tomatoatta nabura otti nafake narekko mammaulu. Kenapa? Nasaba iyaro bura ottie narekko tuoi tuli mallempu lo yase. Salah satu sifat Nabi sallallahu alaihi wasallam ampe madeceng iyaresengnge sifat lempu. Al-Amin. Rasulullah itu Bukan hanya orang Islam yang mengakui kejujurannya, tapi orang kafir juga. Tania bawang to sellengnge makkeda Nabi Muhammad to malempu, to kapere'e lagi makkeda iyaro Nabi, iyaro Muhammad to malempu. Makanya diberi gelar Al-Amin, terpercaya. Niga tona melo napammanarengngi tomatoatta, poleki mammaulu, namammuare'i itiwi'i rewe yasengnge sifa Al-Amin, terpercaya, malempu. Iye, tabe taparajangka dampeng makkukkungnge, biasa tauwe sigelli-gelli, sibombe-bombe gara-gara balle. Biasa tauwe mappangewa gara-gara aga? Gara-gara balle. De nasewa ada, gara-gara aga? Gara-gara balle. Naitona aga-aga yasengnge assisalangeng ri lebo'na tanae, aja lalo tapaddibola, paddegaga nyameng. Na uppanna-uppanna engka bombe'ta, yakin dan percaya, de'gaga nyameng taddibola. De namanyameng pappaneddita. Meskipun kita sama-sama pengurus BKMT, tamaki masiji melo massempajang, natama masi massempajang, tuli majjelling-majjelling. Niga najelling? Tege monro tuda bombe'na. Iya. Baik. De'gaga nyameng. De'to gaga sibombe-bombe koe? De'gaga? Iya. Biasa je tu gara-gara warna jilbab mi, de sisewa ada. Iya. Gara-gara merek jilbab de sisewa ada. Engka melo LS, engka melo Sisesa, engka melo Armila, engka melo Lina Sukejo. Iya. Makanya jamaah yang dirahmati Allah, hati ini harus dirawat, paccingi atitta. Apa narekko marotai atie, malemmaki sisala lo ri padatta rupa tau. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Saro to engke paccingi alena, rogi to engke rotaki alena. Makanya saya pesan ibu, oh ibu, aja natappai mi bawang tuli urusu. Paccingi to atitta. Kalamanna bedda'na duang rupa. Bedda siang, bedda malam. Yelliangi matu bedda siang, bedda malam ko lakkainna samanna de'pa nagenne, harus ditambah dengan facial wash. Iya. Engka si matu facial wash na, Pak, mabbedda ni beneta, de'pa nabbedda. Aga mi pale'na? Harus ada toner. Jangan hanya wajahmu yang kau urus, urus juga hatimu. Ya. Bisa jadi status WhatsApp ya. Iya. Apa iya tu narekko de naijaga ati de tu de malemmaki sisala padatta rupa tau. Kenapa Nabi sallallahu alaihi wasallam de gaga tau nabenci mafaccing atinna? Naceritaki padatta rupa tau, taro mate mabbusa-busa timunna. Aja tacurita pemeng. Napakariawaki padatta rupa tau, de mumariawa narekko tania Puang Allah Taala pakariawako. Napakalebbiko padammu rupa tau, de mumalebbi narekko tania Puang Allah Taala pakalebbiko. De namatanre angke'na rupa tauwe narekko padannami rupa tau paelo patanrei. Tapi siapa yang muliakan? Allah. Puang Allah Taala, Pak. Jadi sabbaraki akko naceritaki padatta rupa tau. Sabbaraki. Mungkin itu cara Allah menggugurkan dosa kita. Nasaba iyatu rupa tauwe, pede nacuritaki padatta rupa tau, pede nalolloi Puang Allah Taala dosata. Iyami tu bawang. Jadi, Nabi itu luar biasa. Akko Nabitta metto melo yaccinrolai, de nagaga to sisala padanna rupa tau, titagerina. Iyaro Nabitta, kita sering mendengar salah satu kisah Nabi yang masyhur. Engka bali bolana Nabitta liwe' jana ampena. Tanrajana ampena bali bolae, narekko melo jamba, tega monro jambang, yolo bolana Nabitta. Iya. Tanrajana ampena. Ko yolo bolana Nabitta jambang. Tapi apakah Nabi marah? Nabi tidak marah. Meloi jamba bali bola, jokkasi yolo bolana Nabitta, loi jamba, jokkasi, melo jamba, jokkasi. Gangkana engka wettu Nabitta messu saliweng bolana, melo loi masiji mabbere jama, naita makkeda made gaga tau jamba ko yolo bolae. Heranmi Nabitta, make mage de diga jambang e. Pole masiji e Nabitta, lesui masappai makkeda tegi tu biasa jambang, makkeda tauwe naseng malase surona Allah Taala, lesu menre bolana napada benena. Ae buku beppa kaminang makanja e. Buku beppa kaminang makanja e. Jaji beppae makkutanai benena makkeda niga melo tarengngi beppae surona Allah Taala naseng bali bolanta. Makkeda benena, iyaro tuli jambangngi. Saya. Menre Nabitta ko bali bolana, tassilengngi makkeda meloni makkebale. Melo na namba e Muhammad e. Tapi Nabi tidak melakukan itu. Menre'mi tadi, menre'mi merengngi beppa. Gangkanna terri marenni pappaneddinna bali bolana. Nassahada, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Itu. Kalau kita berbuat baik kepada orang yang baik kepada kita, biasa sennero. Mappedecekki lo ri padatta rupa tau nasaba madecengngi ku idi. Biasami itu. Biasaki malengngi bale bali bolata. Nasaba biasa to nalekki bale, biasami itu. Tapi luar biasa, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, narekko madecekki ko bali bolata, iya bali bolata liwe jana ampena. Masekke bali bolata, makeddi bali bolata, idi mabessaki ko alena, itu luar biasa. Engka tongeng je tu bali bola. Akko manre duriang, tuli ko mani yolo bolana. De nangka napakebbi-kebbi. De mana nangka nakebbi-kebbi bali bola. Oh, bali bola duriang. Appe sabbi-sabbi mokkoseng. Iya. De nangka. Engka bali bolata de nangka natawa-tawaiki yasengnge duriang, tapi sisenna idi melli duriang, iya lettu duriang. Itu baru luar biasa. Kalau kita berbuat baik kepada orang yang baik kepada kita, itu biasa saja, Bapak Ibu. Tapi melakukan kebaikan kepada orang yang tidak baik kepada kita, itu luar biasa. Mappedecekki lo ri padatta rupa tau, iye de'e namadeceng ku idi, itu luar biasa. Iyanaro nappitan Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Itulah yang ditunjukkan. Ya, Nabitta degaga susana. Kenapa tadi saya sampaikan, "Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha"? Paggoncinna aga? Paccingi atitta. Nabi itu kepada tetangga begitu, kepada istri juga. De siseng nangka namacece Nabitta ko benena, apa nengka wettu Nabitta messui mamusu, metta napparewe ko bolana. Ya, lama baru masuk ke dalam rumah. Gangkanna engka takkappo, iyaro orane ko engka ko bolae biasana tappaga nellau. Makna kopi. Nah, tapi tu, buru jolo kopi. Gangkanna Nabitta sallallahu alaihi wasallam lettu'ni ero ko bolana, napadanni benena, "Buruka kopi." Karena Aisyah itu begitu luar biasa bahagiana. Mario ladde pappaneddinna Aisyah, gangkanna tamai dapurengnge, napatuoi apie, naparede uwaiye, rede uwaiye, nabolo kopie, gangkanna nasaba mario ladde'i mapperri-perriwi, sala alai, tania golla kessi nala, tapi aga, pejje. Napakanjaki garunna. Napakanjaki garunna Aisyah, makanja garunna nalengngi Nabitta. E surona Allah Ta'ala, engkani kopitta e. Iyaro Nabitta romantis, Ibu. Iyaro Nabitta romantis, Pak. Akko minungngi, purani inung siseng nalessi benena. Purani inung benena nainussi. Hari itu apa yang terjadi, jamaah yang dirahmati Allah? Minungngi kopi Nabitta, ninungngi siseng natangngai benena, tapi de' to nalengngi ero kopi. Makkeda benena, "Maga mua rasana, surona Allah Ta'ala?" Makkeda Nabitta, "Malunra." De' nakkeda macenning, de' nabbali Nabitta. Makkeda, "Malunra." Gangkana ninung, ninung Nabitta, gangkana cappu. Aisyah mattajeng iya letto to kopi, tapi degaga tawana. Gangkanna cappu kopie, penasarang Aisyah, makkeda maga toga je rasana iye. Gangkanna tamai dapurengnge wettunna melo nabissai iro kacae, nala cedde tekkena, nataro ko cappa-cappa linala. Allah, samanna melo tallua. Ibu? Oh, Ibu. Meloki mita na, meloki mita lakketta massipa Nabi? Lesuki matu bolata. Ebbuki kopi. Aja mana dua sinru, pejjena, sisinru na. Kira-kira micai ga? Iya. Iya. Ya. Artinya apa, jamaah yang dirahmati Allah? De toma nawedding uji-uji tauwe. Itu tadi kecelakaan. Naisseng Nabitta makkada tenniaro akkattana Aisyah. Bukan itu maksud istri saya. Apperri-perringenna miro gangkanna salah alai. Iya. Nabi tidak marah kepada istrinya. Ya, makanya iyaro idi makkunraiye massipa Aisyah tokki. Tatuntu lakketta massipa Nabi, idi te de tamancaji Aisyah. Ita ba, salah-salang itu. Magi wakkada de tamancaji Aisyah idi, nengka takkappo ko lakkenna, malufu lakkenna, tuli majello-majello bawang. Manasu tu nanre ko rice cooker e, Pak, tingka bawanni. Engka tona tu tapabale koro pattongko e, tabukka bawanni, akko meloki manre, engka tona bissa koro ala toni penne. Iya. Cedde-cedde salana lakke inenna si, ele mannenna, tangasso mannenna, wenni mannenna, samanna seddi meloki sellei asenna mancaji harmoko, hari-hari mannoko. Iya. Iya. Na maka je tu tanra, Pak, narekko panennaka benena tauwe, ita bawani gemme'na, nengka urane magatti mapute gemme'na panennaka benena. Iya. Iya. Jamaah yang dirahmati Allah. Jadi, akko tatuntu lakketta nakkamalangengngi napatuo sunna'na Nabitta, kita juga harus melakukan yang sama. Kita juga harus hidupkan sunnah Nabi supaya dalam keluarga itu harmonis. Narekko meloki mitai makanja Wajo, kege monri pammulai, pammulai ko kecamatatta. Akko meloki mita makanja kecamatatta, pammulai ko desata. Akko meloki mita makanja desata, pammulai ko dusutta. Akko meloki mita makanja dusutta, pammulai ko bolata. Artinya apa? Mulailah dari diri masing-masing. Apa makkokkongnge tauwe, samanna sedding tabbale-bale tongenni. Akko jana padanna rupa tau, maka cakka naita, jana lagi ko lekke'na pada te sapingnge loppona, silade mitai. Maka introspeksilah diri. Aja natabbale, nasaba de namadeceng tauwe narekko tennia alena pedecengi. Makanya hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Kita yang harus perbaiki diri sendiri. Ko makanja'ni idi, wedding tolengnge mancaji makanja. Itulah pesannya, inaro pasenna tomatoatta ko mammulu tiwi tello, nasaba iyatu telloe tellu tu lafina. Iya, iro agama asellengnge engka yaseng Islam, to iya orang yang Islam disebut muslim, yarega makkadaki to selleng. Yang kedua, putena telloe engka yaseng iman, orang yang iman disebut mukmin, yarega to mateppe. Yang ketiga adalah ihsan, orang yang ihsan disebut muhsin, to mappedeceng. Engka tau makanja sahada'na disebut sebagai orang Islam. To selleng iyatu akko purani massahada. Tapi dena iya mana to sellengnge, yasengngi to mateppe. Apa mega mato to selleng, dena sempajang. Mega mato to selleng, de nappuasa ramalang. Mega mato to selleng, de nasekke. De mana tu? Maka kalau kita sampai di tahap ini, tahap kedua ini, kita disebut sebagai orang yang mukmin, to mateppe. Nakia to purai massahada, jamai yasengnge sempajang, belum tentu makanja i assisompungeng lao ri padanna rupa tau. Belum tentu mappedeceng lao ri padanna rupa tau. Itulah disebut muhsin. Melo i tiwi lo bolata iye tellue. Makanya iwerekkengngi telloe, tumannia ilaleng ati, makkada barekka'na amulukengnge, mammagi-magi mancaji to sellengnga, mammagi-magi mancaji to mateppe'ka, mammagi-magi mancaji to mappedecengka. Itu sennu-sennungenna to matoatta itu. Supaya kita menjadi orang yang luar biasa. Salatullah. Ya Rasulillah, salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin. Li khamsatun tibi harwal wabail hatima al mustafa wal murtada wa banahuma fatima la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. Faghfir lana, faghfir lana innaka antat tawwabur rahim. Rabbi ij'alna muqimas shalah wa min dzurriyyatina rabbana wa taqabbal du'a. Allahumma akrim hadhil ummatal muhammadiyah bi jamil awadika fid darain ikraman liman ja'altahu min ummati sallallahu alaihi wasallam. Ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika wa ta'atika. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Amin ya rabbal alamin. Wabillahi taufiq was sa'adah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.